chako mwako iga 2026 bene na maigole lesson na ndi hasa watu anchire baikire bolivia yasa no muyana mwancho bulembi yole yongoso atule ase lesson ntangani yekwateye akera tu akolire na mangana alia a Joshua yakobaleta asembeo elda Joseph Otuli. Karibu sana musomanya saya sagu sini karibu mwako mu happy new year. Mbia sana pastor Nyisago sini happy new year. Karibu sana. Bemono sana ana agokire ko barura muri biya umanyete gukuru mwaka taliye tukia kosa. Kutambo ko mwaka taliye tusoko ira iko mulisi. So we don't take it for granted. We don't take it for granted because gukuru mwaka igonya sana abwati kintu gete. Ando twanche tukusanga no mwancho muligereri otoli libaga ali abene kigima igoba no mwancho muligereri nga ekenege kosi nsamaliende Kevin Ongeli neno arase kosi yekiga tokoletera amagile lesson ne masemo ka tokoleta amagile tutachi okora kende yonsi nyorane lesson yenye tokoigora koleli tangani nokoleta barandia bagukwani bakwaneli mwako muya tusabe tosase lesson elda Joseph Otuli. Yes, biamono mwanjo motegereri no yotorigere asenga keiga na wonta ete kuirali bageriga mbagandeli nga happy new year yekere sabaten tangani yo mwako 2026 ndi tukolia gatatu lyo mwaka igonga tukolika 3/365. Yes. So nashukuru hayo igato tarara abunekire so tunashukuru omanene tigatara mo naitwe na atuchakiri omwaka oyo so tunashukuru new dreams chiri twanyara kwa batoko set nyara kwa chigo ikerana but we put God first. Yes, highly tangani. Yes. Karibu sana mulisia Pastor Walter. Na inje na wonda ite kwirali bageriga mbakwani mwancho muligereria no mwancho mutegereri nga happy new year mwana no beiro mwegenu otolendire kurwaso mwaka 2025 wekatwa mbokire ndo mwaka 2026 gonga karibu tusugumo mwaka ya amo elino monato konye na ndio tunyokore bia yemono karibu sana. Amina, asante sana. Byomono basi uri mwanchi bulele naye asinjira bene tu akwaliganira nabati ikira bateba nyasaye no muyoto ireli bageliga nando twanchiringa lero tobega iga asama igelio lesson tubuat baiden tu akole lesson ya Joshua ntu akora ntenere ya bete listening ya mono ekwoteli ya eta twagira mangana mange bali mwensi mokonya riskoli mwantebenga ekentu asiniwe nobono mwaka naro goraba hama yasano tenga lesson eli mwaleta ya Joshua tabio tuoli umulisi ata pastor Samba ngatunabarikiwa sana igobono mbia mono sana ako yana singi chamangana yoma ya nyasago sini na bali mwensi mwasini lesson iga ya Joshua lakini bono ekatokoswa lesson enya ekwote iga yo mwakoyo kote ntangani neresini kaleta mangana maya kubwatania igoro na ense Kristo asaba Filipi na bakrosai yontuli limono amange asinchire yukarangoleta mulisia Joseph Otuli atleta introduction. Mbuya mono Geoffrey asinge njiyo twariga nigoje studio na nena mono lenda sogo chakera na watogo saba as we proceed. Yes. To sabe omotongi data tuachira sura sema bia bono bia mone kyagara waturendra through the year 2025 na maana watu chakira mwaka 2026 yega na asinge njiyo buya bwao na watokwebeka sore utarama 90 to igorera skrenjera yagera to chikwegele lesson ya lero tuakwariganirie obo mworokereria mwikomo chino atura through the year ande tutangana on saranya kwa koreka na kusaba kwitwa sirite so Kristo mutolito. Amen. Amen. Asante. Karibu sana mwalisi. Mbuya mono Geoffrey aso tunyolia nga lesson tuegerete go ya rengi ya Joshua and indeed ya to kolrete ko tote bianga choose you today ningora nyale kwa korera ekere to kunyara kaba to gojole kabire yu ne Joshua the director gatotebika inje amona mwane ninga tunyara kaba to ko mokorera nyasaye na maene that is the way to go boni ye kunyara kaba ge gotuirania akia because now that you've chosen who to serve now it is leading us to this new lesson ye kunyara kaba ge gototebika kubwata na igoro amo na ense. Because once you have chosen ningo nyara ko korera wono kubwata na nkororo amona igoro amona na ense ise kuligereria bichere gagwo as introduction na bokorra okoboko koragwo asenjire kabire yo there is that hand that is pulling upward asenjire kabire yo pastor ise kuligereria na bokorra okoboko koragwo kungusete actually go kunguso yanga heaven has been connected amona na ense yo korokinga igoro na we kunyara kabage korrekana ange mono kubwa buno kunyara kabago korengereria ye ekere turanyara ko batoko beka
gwetira asama sabo because eventually nabo to gukorigereri nga once you've chosen buna bone lesson to gugosoa igere ase aba Filipi amona abakorosa abakorosai eyuri kiramona Paul who had also chosen to izo kunyora Paul nigarenge konyara kabaga go persecute aba Kristo lakini rende kera chita komonyora Nyasaye na maene na baigeta gachora gatebanga bono whether in jail whether in where ini gongo nyara kabagi ngo makorero monene because no ena maruba ya iga ekere Paulo akonyara kabaga ko yalika iga ko yalika anene mono kali imeyechera in other words inga ekere kwa mochorire Nyasaye ikende nkeyo kera nyare ko bakego gotanga to nyara kabaga ko makorera omonene ekiagera ni gokonyara kabaga ko borro na ndo gokonyara kabaga gokora ekire okugania kwa monene so lesson yega buna to gukonyara kabato ko yegera ento nyara kabato ko rigereria kubwatana igoro amona ense so ekera to kunyara kabato to kubwatania igoro na ense it means that there is that connection it means that there was a gap gap ya koleteki njare ngorro ne gap yegocha because of sin one keregocha because of that sin to already at the end of the day ekera to go kole lesson yega ntororenga ama nga obo menyo bwito nga ibo kunyara kababo bokobera that our citizenship ni ge kunyara kabage kaba igoro buna to gusoma from us Philippians isato kefungo kyaye kyo mirongo ebere na antinyara kabato kurigiria gutorora nga ogosemeria gweito na maene ni go kunyara te kabago kobera aria sigo asegoro na kuruga wo na maene ni go to kunyara kabato kuigira gwetera senchi enchili nero netoretero kurwa saba kolosai kefunga kamo amona bitano ekiagira gwetera asere for by him oyure omwana Yesu Kristo igoro amonense nigo byanyarata ka bigotongwa biri bikorrekana ne bitaikorrekana so korugawo byonsi nigo byanyarata ka bigotongwa bona igento tukonyara ka bato ko tebwa neki tunyare ka bato go focus nga obomenyo bwaito taria bwanse yega lakini obomenyo bwaito nigo bore igoro awo ase ogosemerio gwaito kore ase ngencho no our master are oyure the Lord Jesus Christ and indeed no ajete gotoroseria so from here ebigacha but through Christ to are very reconciled so nigo yarengo ko morobiri Nyasaye inga mwanya bantu banyare ko babako twara obwanjani banyara ko bago twara omolembe na ande banyara ko bago twara that joy so chinka chumo Kristo na nigo chuganda ko ba tigo twara at least a little even here in heart nga goto bwato mogoko yu asense yega rio na boto kunyara ko ba to wikirania yego so Kristo na nyarate ko ba ko regain that which was lost by Adam kerari ga sumugondo Eden so now chinkwa na cheito ama ngana ito niga ko nyara ko baga ko indicating Nyasaye anyara ko baga utura and let us focus on heaven ekiagera no agwo to guchi nyara ko bato kurigereri so goetra se enjere kabire yo nkeringa niga to kurigere twaranga ekero keria Yesu anyara te ko baga go ikaransa nigo kere igoro so through our study ya to guchi nyara ko bato koegera asaba Filipi amana abakorosai focus yabo anene nigo yarenge konyara ko ba imea ya Kristo na kurugaiga nigo to bwatero jenga nero bwate chinguru embwa yaye na kire gendo kiaye nelinga niga focus ti egara tunyara ko batoko bori gwa kurwa se menyororo ye bibe and this is what we'll be studying in today's lesson konyara ko bage go to inyoringa we are persecuted but not forsaken ntonjingo chandu tole lakini ntoranyara ko batoko koraki togotugwa ekiagera Kristo no are amo naintwe neke fungo gyoto igolera ase lesson ya bono iga nigo gyokonyara ko bago korukorwa saba Filipi inye ekefungo kyae giakane eyue konyara ko bage gotebanga usariko yasome Philippians kertoka soma amwancho muri gitabu kyaba Filipi inye orochirwae erwabine goka asomonene amatuko onsi naende natebire goka somonene amatuko ons naende natebire nga goka oyo Paulo konyara ko baga gukwana yega and indeed ekara gukwana mangana yega pastor iga gukwana kali meyeche
So you can imagine somebody is in prison. Lakini naana wata nga goka sa matuko asomo nene ama sa matuko naana atebire nga goka. Why rejoice? Kiagera obeiro mu ya Kristo. We may be thinking are imprisoned lakini rende obeiro mo omobui. Bono ekera tukonyara kabato gochaka lesson na gosome lesson ye kwotega amaruba ya Paulo amangene gari getwe Paulo karimeye yechera. Actually nonya karimeye yechera nonya karingi meye menyororeri purpose gosoka wa Paulo amono mogoko Paulo tochie dikoba goko ba imprison dior. Ora no nyari dikoba goko exhibit ne mission ya ye kanyara kogendera whether he was in prison or what. Bono kurwa unda nyara kabato koligireringa kero kende naboko nyara kwa begura se yechera pastor totally justified kobera seche yeah. But God allows it. Yes. So that you can do that mission while you are in prison. Yes. Kiagera na bakunyara kaba kole kurende. So okomo bweka no yoiga no gogo torokinga Nyasaye regardless of the hard times. Chiri to nyara kaba to gwetira Nyasaye amo anoare amo 90. Neke fungwe kenene. Ekera go to tebie njire kabire iga go to tenga rejoice in the Lord always. Goka asomonene rituko asire rituko nonya ne kero bugima boro kongu onsariko. Goka ase omonene. So ewiki gando nyara kabato koligereria yu ekiagera ekere Paulo akonyara kabaga ko ligereria iga omo bororoboria nyara kabaga kaba in esechera lakini nigo tokorra omo borobirio onyasaye gochasa asare. Example ya Paulo nganyara kabaga gotoro kinga we can keep on serving God regardless of the circumstances. Yes. Ne toka ngo michando ne roro to bugate ne toka ngo bokong bororo lakini we can continue serving our God. That is what we'll be learning through the lesson. Na ndo nyara kabato kuligereri torore nga Paulo ale omosibwa o Kristo. Ina ki Paulo ale omosibwa o Kristo na kuruga guntorore nga while Paul is in chains ingia ko nyara kabaga koraki ga gokora Paulo ekarari meye menyororo yebe na kia korora agokora yegoseme nyororo yechera na kuruga untuligeri Paulo kalemea Filipi then Paulo kalemea Kolosai na ande tumaye kuruga tuligeri nga chikanisa chia Filipi amo na Kolosai na kuruga untukora ese lesson ya introduction ya lero then we proceed Pastor Sam. Biamano Mauricia ase okorwa brief ase lesson yetu ya kwateye ndemnere lesson yentangani ase omwaka yo 2026 abonda itekobeka amang'ana amanene ase lesson yeye ase omwancho torigerereti noyo totegererete lesson yeye igo yachire ase engaki egwente gocha ase obogima bwitu buna abakristo. Yes. Ndekere totaraswa gochime mono uno omorisi kwabekire ring'ana erio nga persecuted but not forsaken. Gonga so obogima obo bagochandwa korende batari gotigwa abo gochandwa abo gorora amang'ana amange korende togotigwa sure noyo tari gotiga tari mwanya bantu Nyasaye. Amen. Gonga despite ng'akia bantu bakwangete ng'akia bantu bagotigire sometimes ingora de abantu minto nsari gonga no mogako ona bagotiga no mogino ona bagotiga Kabisa bana abana na bagotiga kabisa. but there is a man even if you are a sinner otagotiga Sure. This is the man tokoreta gocha strenga ne bago chandire go chandegete ko gwatigirwe but Nyasaye ereta agotiga. Amen. Nakie kogera kera muno mulisi kwa bekire igo kera tokore brief history yo mosaje okoro Paul. Paul egento ko in prison na singinjo yenji. Na banda ba kumubwata kumubika sechero mbali bangete njiri. Yibona ta ikororero busuku. Ya ta ikororero busuku. Ngano onye mwabwatire njiri ono mwabwatira. Tingo ya robusuku. Ya nili ngana likora to guturi kasa bantu bonse. Yes. Zaba giriki na ba Gentile na sibisa kubyonse. Igonga ingana mneke bungi ekitu asomira ba Filipi nyenye. Na uri abeka buyanga rejoice. Yani ngagoka. Goka somo nene. Asomo nene. Amatukonse. Asama tukonze ende ateyanga goka. Tebire goka. Goka. Yes. Umatekereri ingana likuirurwa. Gondi bwato buri togetoro mwanjo matekereri. Rejoice and rejoice. It means a statement yenga goka. Igo bintu mbuya biri. Bintu mbiri buya. Lakini watebunga goka aindo goka asomo nene. Kiagero yose meret. Can you imagine nga Paul igale chero lakini agogete. Sure. Asomo nene. Oega asibiri.
ahote anga bono ring'ana erimwagera nasibirwa nering'ana ria Nyasaye ugiongeto obogima nogenderete kurandia ase amatuko onsi nengonyora tore ng'a true ring'ana eriga ria Nyasaye amaene Nyasaye againtervene nonya okorwa Paulo echero gokaba rahisi korwa aroro Actually, through singing, emeroberie kaigo gachagu. Can you imagine gotera kioko mpaka ebiyita bikoigoka bitari koigurwa how God was powerful Na ndata igotama. aenda atari gotama agocoka ng'ora guchiari abasigari baraire Baraire koba bakumetiga ngikiaba ng'omuzibu ochire igo ng'a egento nataka gote omwancho omorigereria nomotegereri nkeri ng'a ase obogima obo nabo gwetera emechando emingi nabo okwangwa nabo okorerwa amang'ana amakong'u lakini ayo omonene kero omaete oyo rosemeretie actually ereseni yaerete ya Joshua igo yaerete gegotokonegiti neye That is it. choose today whom you serve kere kwachorire oyo ogokorera bono ogano agotebirie ng'a bono nabo okwangwa lakini tagogotiga gwachorire Amen. rongo ereseni ano omonto okonyorosi nabo egocha geconnectiri Actually, it is a flow. isabro nigo nento gegenderete ya nigento kagenderete nabo nataka ntebe ng'a egetabu ekia Abaifilipi na Abakolosai mostly go giatumegetua series ni ekwote ye ase eng'encho amang'ana Paulo agokwana Filipi muna agonye kora aende niga akonye connect na Abakolosai aende kero okorigereria Filipi igerikire motwe ya Kolosai bonge gitabu gitang'ani kuruku na Abakolosai kirikire AD 58 lakini Filipi gokirikire AD 61 igonga Filipi ngetang'ani Kolosai ngetang'anete lakini elio understand Kolosai goika Filipi geche egerege kwa flow ya Kolosai lakini gora Paulo agoteba ng'a egetabu eke nigagokirika kare in prison kero gosoma history ya Philippian igagokirika kare in prison na amang'ana ya kurika igarera ikiri arong akobwatia nogokonya gochia ase omorokio oye mwanafunzi oye ore koruku Timothy gonga naintwe nigo tora abanafunzi ba Yesu Kristo yoro mwana Nyasaye gonga mang'ana ayo mona ataeta atwegeri gwetera ase Kristo na araye ga mutumeta ase nsaka nyakora kerakora akagenda iguru naintu bana gata commission na atarira monaine na barukire mero muna gokora bono nkogenda ndi into ndabatigire kera abaraso bokoreri omoikomo chenu gonga bone inere mere motoire ng'ana onye tokwangwa gokonya gontugorere getabu kia Abakolosai eyu Abakolosai igere Abaifilipi aya mibungo 7 Abaifilipi aya mibungo 7 gakonya kunyetubora Bibilia egoteba seyemo ebungo 15 aya mo 7 ebungo 5 anse Abafilipi eyemo malika agoteba omoncho omorigeri igo bore boronge asende korengereria aya igoro ase more mwensi ikiagera nababogoirie inwe nababogoirwe ino ase nkoro yane ime naki asogosibwa kwane na ase emirimo yokorwanirira enchiri nakoyorokia ng'a ero n'echinguru na inwe mwensi mwabwatanire na inchi ase obuyobo naheirwe igo ng'a egento Paulo akoruga na remark akorwa ne ogochiesa abantu aba koiranire ng'a mbuya mono ng'a nonya igo nkobasabera ng'a mbuya mono kere nkobayinyora ase okobwatera na mwabwateranire na inche ase enchiri igo ng'a eneriru akoriko batomera kare chero okobairanire ng'a mbuya mono kiagera kere naye ng'a ase obokoreri mwambwatiseti ng'a bono goetera ase ring'ana eriga rikagera ngabekwa echero igo ng'a oyo ominto nabo okwangwa ase eng'encho ering'ana abo okwangwa ase eng'encho ekene aye gachitema nonye na ekanisa aria ase tore kero ogokwana ekene nose otenenete ekene igo okwangwa you are persecuted okwangwa abantu nabo baragoseparate banto mbataeti koba naye because otenenete ekene lakini twanyorire ng'a kero okwangwa na mwanya bantu oyo go persecute bono naro ero tari go for second ero tagotiga igo ngoyo nere Paulo agoteia Abaifilipi ng'a igo nkobere ne mbuya mono kere nkobainyora ase ogosaba kwane kiagera mwabeta mona inche na intukero segeto gocha asore introduction party ng'a ase obokoreri nonye kwangirwe nabo kobokora komanye toyoro gosasima ekiagera nero koire chinguru tokorere gokora 16 ebunga 24 na 25 introduction party eyo egera tomaye goswali tukori ria Jumapili ng'a ereseni na berengia eng'ansu enanyereti igona nyote go frozen That is it. na mang'ana ya Paulo agokwa na mang'ana ngichwali tomenyerete
ritukase rinde kibogo kiana koira amangana aro oro agetago ikyo gokora lesson yiga ekero togonya koigolekyo lesson ye ne hata mangana getenga netiga tuligiriri mulisie gwabikira mangana getega agubia sana andi gwakole lesson ye naro ni kwira nase Joshua Erale kwira nase Joshua rinde foundation yes foundation ye erorekane ono whatever irenga ogokora 16 okora kwa batumwa 15 emibunge 24 na 25 amangana narabwa maya kero soma ekevungo 24 kero soma Acts of Apostles gukora 24 amalika kali gotebe gasi kevungo irenga 16:24 aya 16 no 15 na kemo ibunge 24 na 25 amalika gotebe igumo nchumuligerere as 24-25 Bibilia ekali kuwa na iga asi ere ekero anyolire oguchika oko akabaruta asi akanyomba kaime agasoya magorabo asa makorogoto kurende ekero kiabo tuko gati Paulo na Sila ningo balenge gusaba Nyasaye na komoterera matera n'abasubo bande nigo babategererete igonga ringana rinana rirabundiringa even if you are persecuted motogia na komotera Roma nene amen na ko give thanks to God Sure. kiagera Nyasaye oyo gotogi na gotera ere ta ugotiga igonga ndakonye Paulo na Sila batatera bono Nyasaye tarije kubarusi jera lakini kiagera bamaete umute isafu today bachore ngantwe ntwe Nyasaye togokorera na Nyasaye oyo kera bamokorera so kwegena ne royo bono bagotera so butuko ngariria abantu bari bababwata babaruta kanyumba kari babasiekera barabwemera mu bare gokora so butuko abakiba barendete they were singing praising God rejoicing always uneke bungo keria ta babiri nyenye na motogio monene motogi nagora atebire nga motogio monene butambe so you have to rejoice nonye kerora aseme chando amen mbiko make sense just rejoice in the Lord hakenya sanga mbiamono ubwaro bandetire akwambukiri umwaka kwanyu cyakire buya nonye kwangire hakenya sanga mbiamono agantaka sinini mulikiwerese nino wateba agoto introduction ya bene gakoleta umurandi omubwege Adventista uyo bekereretwe yes kerabekererwa gasibwa ze myaka ebere bono gali esejera umurandi yakaraho bwasana ngibona nabechera kumbe Bibilia mulikiwerese nako nyoro kinga aliechera no monena aganitiabe sure gaigechera barasibwa bande bakalikoga na isu muntu no mwimusomo Nyasaye bakamuboli torandeli keraso akubarandelia agakora manene sana abange bakabatiswa karasechera lakini nyolenga ni gabekeretwe ko basechera guko soma agakora ko batumwe ku Paulo nera akubekererwa kubiguswechera tali mamo cheira Paulo manyiti Paulo takolde mamo chandonzi lero igaba Kristo balenga babutirwe mere maso ko bekererwa abakristo mbara batigirwe n'ekimate cyabona cy'ifamily cy'abasoko bekererwa bakristo mbere bacandikira samangana y'icyo kubekererwa abandi basibiro barakera so kubekererwa yikanisa sinjo kubekererwa muri gurese nyako tolede ile sini nyanzwa no mwanchi muri linga ki bono kerayo nsi yako konyora rejoice sure goka you know actually the joy you nanda Paulo akonyara kawa yes just go to 2 Timothy yes 2:9 yes 2 Timothy 2:9 sinawo tukonyara kawa tokogenda nta ito yasome gago ekero ko yasoma it has something ingelinga Paulo gakonyara gotanga inonya kinde ama ene gonde chini like a criminal irenga 2 Timothy ibere ekevugo kya yakyanda amalika gote basibire kyanda anse Timotheo yakabire malika gote bayiga asikyanda asenchire yo ngacyandwa guikanga sibwa nechingatale buna omokoli amabe kulinde lingana lyenyesaye tiri kobege ka chingatale in other words you try to imprison somebody lakini lingana lya nyasaye tokolisiba ekagara ndi ko nyara ko na bogo siboyo okolirandi lakini ro liri nyane tokonyara ko bakora okolisiba actually muri kiwere sini agantia tunyuliga asemereme yobokoreri
intu ntuliale na Paulo Eh. ntu mwenye bantu na Paulo alinge mwenye bantu Exactly. ntubekere tutosibwe ntuchandwe nowakumwa nchumu ligereri nominyokiwe nwangwe n'abantu bikenyeru ni kanisa uno murandi samba ateba abantu mbakutwiru no eminyeri abantu batebe nk'umuntu tata izina yali uyiba muinali lakini tulimo hivi the key factor rejoice Rejoice. goka gegora ali omweli kabisa ntwara kurusiko ga omuntu nara munali ga igero kukubwato koboko kerubekere Actually, oyo nabakumusitenga yina barujinga sambuyo nabagoteba nga samba nakoletama muchaya yaya ibi ni muntu gutoligi gitamiri gutugusalira sambili yeta bona agoka naruja ukungusangora akorusio era igo mwanchi mulene yawe granya alikana na asuma bwao ikwalingi kandiso kabekererwa mangana pako karusiko na igetabu akwalingi usino mukoleri ali no aseke nyora antu bakakubikira mangana ugaseligwa abantu bandi kwalingi no azinyumo yago in fact mangana agache yubo limo nyome kabuneka bono igwa goka naruko bwatoko boko akoirania 70. Amen. That's what the Bible says. Emulisera. Actually, Paulo ekera kunyara kwa kulikaya igare a prison agosaro musibo musibo Kristo. Paulo nikakunyara kwa kulika maruba ya iga uligeria ba Filipi, Colossians na Ephesians amo na Philemon. Amaruba yane igako yalika kare in prison. And most likely igare in Rome. Yeah. Most likely igare in Rome. Nechinga kechi charenge AD 62 gatima no aga lakini wono Paulo akonyara kubaga we consider wasiga kwerolera bwe ko manyenenga ni garo musibwa o Kristo lakini tali musibwa Rome ase ngenjo ni ga manyete ngere fully ni ga pironge to just Yesu Kristo. And indeed this one came to pass no nya karenge imeyemenyoro no nya karenge imeyogosibwa tachiete ko nyara kabaga gutiga ga kumukorera nyasaye ni ga nyarete kabaga kurandira ingana baka baria basibwa no bakanyara ko babako bakoigwa nanda kanyara ko bago so asi echiruti ba tembarase bo kabanyene bakanyara ko babako gulinga linga nerio Paulo amana akanyara ko bago kuminga ngakibono ngonyara ko bagi ngokora lakini akanyara ko baga kuigena chiemerobiri ya nyasaye kama etenga ayega na bako nyara ko baga ko baigo so ekagera akanyara ko bago like bitabu ebiga kale imeye yechera amo na Timothy nere na bagonyara kabako mulikira munabone kifunge kinasoma kalini in prison. Paulo digakonyara kabako rokalenga nonya ni chinga kichiri chingongupa dirioro janga bono tubwere teko mukolera bonene. That is the right time okonyara kabako mukolera homonene na analia konyara kabako kole gagokolenda. So in other words a mission ya nyasaye digakonyara kabako kole gagokobeka in that egera ko that mission so that you proceed with hope onyara ko bago twara ko se mere because by so doing na ba ko nyara ko bago ko basinjere ka biro yinga anyara ko bago kolenda so menyoroleria actually buna twata tichiti ko nyara ko bago ko mutanga lakini instead it gave him a platform for a ministry iria ko nyara ko bago kora so omobwika no yoiga no riogo torokinga whether you are in trouble also igotari abandonment yeroro God ni gata edanyora anyara ko bogotwara that purpose with you. So in other words, what are you supposed to do? Trust the Lord in all circumstances. Nande mechando anda ketige nyara ko bage ko koretera later HB testimony. We will see how Paul indeed will become a testimony at the end of the day. Ngorra tole buna ba tera amona Silas but in prison, in that prison, eventually so persecution, Italian got this rejection. Like in Nigeria refining process. Exactly. Yes, Pastor. Onga Paul igagocha uno musibwa o Kristo. Akara gocha uno musibwa o Kristo again tekenene uno mulisiko abekire byake gotoro kiganga nkelinga. Mokolera monene in and out of season. Sure. Paka liliwangire. I remember again tongera natakangetie kiara abeta se barandi baito. Murandi Nixon matara. Ajuisi mwango. Again tongera kiara abeta. Patia point nera Nixon ya kwandete yangogati. Nganje mpaka lilindene ni yemeremo. Wekanda andi no nyanguru asiri tineti. Igonga nkiem again tem bibire minute nkelinga asobo kole dio bona bo kwangwa bad to eguri bakali ukorandi sure
lakini garota guri bagali ukorandi turakani ukorandi ase chitibi ne bintu bindi ase kwa kani ukorandi ne kanisa matanga ne bindi igonga egento Paulo agotupulipe aga inkelinga kerole in just preach the gospel na kerole out do it negente kenene andake ebintu mbire nyasa gwanja bira asinge njaro liri bintu mbire bira tori gwasegete mugano wiwa kwa no mu bazi to yubekirire it was God arouse iga bekiretu lakini omone na ganja ero bonene bwa borolekana agero bonene bwa bororoka amen kiagera ga isa ende chero urandi iria bantu Sure. aturiki maybe it was God's plan yabekireru aenda ari bonene bwa nyasaye guchikororokana agatoria abantu bari nere baadaye ekene gekarorokana Sure. kaira na sebo koleli gonga sometimes mwancho motari no morigeri ndire nyasa kwarao oba asigete agero toria abantu barororo mugano ngora igutore igoro ya Paulo muno kerare gutara are komenya gari gwikesa abantu gete baroba muna bari iria bero muna bari obarosiri bosani iba bera basani kabiso mago batema etenjera mule telingia oro muwete to kolega kinmoro In other words, you can talk to them well. Dilmuramo na waro. yes ngongo ndonge ko bari buke direct doweta to goeta gendora aba muna bari barosi usali kabisa yes paseka sekionye na bare bibakunywa batenga agante kumukunywa kimuku kera mukunywa na kingu aganta kangu kimuku kali ndio yomere gako gende sabare bibaruba gurira Sure. dia baguriro batenge umunya gusiba boro tia tuja gukwana oro cia basani abanta mambinda barangiria abarra barangiri go bagucha mama ndenga ngorari Ngorari. ya jiro batenge no motaranywa yanara batenge maganara onya kobareta that is the way nyasaye atumegeto Paul tosoma ba Filipi naga tosome yemo ebunge 20 egera to ndeli tukuria Monday Okay. Filipi eyemo ebunge 20 Philippians 1:20 maligago tabase gitabu kia Filipi emo emerongo ebere Bibilia egoteba iga asinchira yobo ikeranu ninde no kuganya mono na ogosemerianga tingo sokigwa asinchira ende yonse amen Amen. olende ansobole mu bwana bonsi bono buna butambe Kristo naye we ogosika asomo berone kirabe ansoboge magusa asogokwa bono ira na 1:6 isano lemo yateba iga moncho muligereri nindi no bumaenenga ase oyo chagete emeremo emiya asemyo ya inoime naye ikiranie boikali tukuliria lya Kristo Yesu kera osoma ba Filipi yemo 20 osoma ba Filipi yemo isanemo ingana lichagete liotanga ninde no maenenga mate atanga ninde no maenenga igone gentole shua Daud de yawe gonga nonye kwangirwe nonye gwatigirwe no maenenga naroere utagutigi amen naro ukuru ku Yesu uyo chagete mireme miyasore wikaye ikirani wikali tukolio korena kwa Yesu Kristo Amen. gonga twara wasemeria ase Kristo nakubwata okoboko akungusata aramo naye ase sabari yo kwangwa na gutigu na kugamba na gukorerwa mabe Kristo goikio bonene bwabe urukia asobuma bwa Paulo osubire binyurio mulisi Actually, Paul in James. yes Kurwenga kieli Paulo anyarite ko bagagonjoreri. Yes. Agansa kumukorera omonene. Tagiye kanyara ubima buri raisi. It wasn't easy. Yes. Yeah. Kiagera initially we can see Paul. Actually no bange mbege netenga Paulo nyarika ko bagakoraki kagonjoreri. agoncho Instead ba muroja as a persecutor because no toroje njara ko nyaraka bagagonjoreri. Yakubulinga why are you persecuting? How are you persecuting me? But that time we met Jesus Christ. Obugima bwayo bukanyaraka babugoncholeria ntaete twanda 2 Corinthians 6:4 and 5 onyareka bagogoesoma enga kieria Paulo anyarete ko bago decide nga bono beira na ambassador actually that time we met Christ Paulo obugima bwayo mbujete ko baraisi instead bogasome chande menene emechando ya bujete nechinga kichinyinge gali ngunyaka okago serve Kristo kali me yamenyoro in other words kali me apre so 2 Corinthians kitabu kia Korinto ya kabere 6:4 and 5 aikatosoma isano nemo inye isano malikago teba igansi kifungwa sigisili gyatano kemo gosomeke mu kia 4 na 5 Biblia yateba kolende asikira lingana twenyore
twenyore ogotogigwa okuya buna basomba banyasaye Amen. asokuganya okonge aseme chando asobokongu asogochandwa asogwakwa asogosibwa asogokolerwa liroroche asemeremo asekulenda ase enchara Igoro chema obogima bumbwa cheto bakabara isboria. obobe It is all negative. Yeah. Lakini he considers it is joy. Iga ko nyara kaba consider omogo. Ekiagera kuruga iga na ande na beko nyara kaba koro kiguru yugo sibwa ngara gatatu. Di tangani ni goto korra Paulo ko nyara kaba ime ga ko iru Rome. Ne kra iru gago ime ya Filipi akanyara kaba gago sibwa. Ime ya Jerusalem akanyara kaba gago kago sibwa. So much of the time nga euro ja karete ali. Iga ime ya menyoror. Ime ya Kaisaria na ara kanyara kaba gago kago sibwa. Lakini over maene there was several na de yogos boko okonge kolenda sobo kongo boiga Paulo tanya te ko baga kwe consider nga helpless mate karole chera ndoko nyara ngabono wa be considered helpless kolende tale tachi te ko ba anebo ko nyara ko baga ko tiga koran lakini ne ringa tale nga kokora freely lakini kolende he became an ambassador akanyara ko ba ambassador in chains he could do the letters onyara ko ba kora kago chituma chianyara ko ba chigoso andake muna bono tiga to tebu murandi kera kero kenda te yese kanisa getega ngotomare information egere yekere kani kanisa. So these letters had to go to Philippi, they had to go to Colossae chikanyara ko ba chikogenda up to Efeso na hande go chiga iga maruba na ara kunyara kaba okore kure ga guikera actually even Philemon ngo chikunyara kaba to reto korigire go chinsagu buna kunyara kaba ga kurikerwa iguru yo mufusibwa yomo okunyara kaba ga gutama musibwo ye kara kunyara kaba ga gutama iga kunyara kaba ga ndaga rumbo sibwo but when he met Paul in prison kunyara kaba ga kumira na nere okonyoranga onjirandiriwe akanyara kaba ga goche Agonchoreri. one kara gonchoreria even here in prison iga ko gendo nyara kaba ga gochenchia nero chikoba musibwo morongi bono Paulo akumurikera Philemon omo tebinga receive him not as a slave now lakini buna a fellow brother in Christ. He got to yes. Paulo amid prison he became an ambassador of Christ. So embwe Paulo nige kunyara ko ba toro kinga no ya to kunyara ko ba to twara hardship gosena ba to kunyara ko ba to tunywara michande menga zukura okorandi lakini tunyara ko ba to ko mutegemea omonene we trust in God. Egere tunyara ko ba to kulenda lingana liaye from there na ba kunyara ko ba gutulenda actually that second Timothy 2:15 tunyara ko ba to cling to the word and this one reminds us to the mission. Ye kwende ye kwingine ameyeriga yotanga grounded in the Bible, focused in the mission. Once you are grounded in the Bible, then you can't lose focus. You will always focus on on mission. And this is exactly what Paul did. Here he met the Holy Spirit, the Comforter, na ando kunyara kobaga ko mo chinguru amonobor noboremia. Kuna to kunyara kobaga to soma Zakaria 4:6. So ingi to buena to kunyara ko to kora ekara to re meye menyororo was to in such hardships in so kongu getega na kito kunyara ko to kora. One, we need to exercise patience. To nyara ko to exercise yo mereria. Two, obo into ba tempted in our purity in any way. To nyara ko to ba pigwa in day to day lives. 3, to nyara ko to rely on the Holy Spirit in every situation. Egara nyara ko ba to that we are the true servants of the Lord. So despite the fact that Paul got in chains, actually he continued kogendra ko ba ambassador ya Kristo. Yes, Pastor. Yeah, ingana ndiragu omongina white ya ku comment tisawa which is page 671. Omongina white ya watewanga andake igotogotemwa wetera ase bintu birito wetera asuguma bwito bire bikomu biareta seitani nyo alibaga nonyana ase tubwate weakness ese oboreu gali ose oboreu ore wetera ororo elinde failures okugwa warokana nga igogokoreta discouragement is abantagani Sure. atu muntu naro okoba tempted ase oboreu bwae kera agure yani you feel like I'm not worth. Muntu oranga na inde team yani tindo juice ni mwana tokoba ase kanisa. U feel raw yani taliko uwanga bakke yaikera
ero monyina we isolate kurwesa abandi Self esteem yabura. ya cha yani usinyunga bono ako iwe ano no kwibisa basalera bwika na kyomongina we tiago tebanga omakobike statement yago tebanga kulende kera yego onsi yagocha kulende gwetera ase chinguru kya Nyasaye otoire libaga gwetera ase Bibilia iye gotoremi ere nyene the word of truth ingana liekene egera gwetera ase lingana liekene Paulo atenerete kene maete Paulo tari bonsi ba mine tingana aturigete yongo mwanjo mutegereri nara ali no murigereria ukanyura amaru myake mingi sana agacha agatiga agasoe kanisa akabatiswa lakini mwanya bantu bande mbale batanya kuamini ngana atigete the same case ke Paulo agotebanga nonyo bete imprisoned agachaka kurandi enchire ogokorero manene abande go bago persecute Paul because bataigene tenga na aturigete ndake bagatebanga oyo bono chakire compromising bono igai biseta ase enchiri egere tamanyo binta okora mungina waitiga oto semere ototebinga it is by the spirit that the heart is made pure wetera aso muika onyasaye okogere enkoro eros ebe enkoro echenegete Enjano. nga wetera aso gochano koko elinde nyasaye oreto muikoe oko guide koba omuntu ore epateka of the divine nature pateka na omubwatani omokoreria bw'abantu bandi bachori divine negento keregechano gonga keroko banayo omubwatani w'egente kegechanu muna waitio magokoranga Christ gave his spirit in divine power to overcome gonga nyasaye igakuru muikoe wetera singuru chiae elinde chibwe amanganonsi ayo aranyare gutungusa uchia sibibe gonga toko moyo to moyo tokwa na wagure wetera weaknesses chia wa feel like nga timwene tikoba na abandi timwene tikoba na bakristo baminto no kulende wetera asomo ikonya sae no rogo kwa chinguru no gosemeria elinde onyare kogenderera esabari yiga yokwigena mangana ina bakorinto toka enyora ya kabiri sana emo ibungu isatu ikasaba korinto ya kabiri sana emo ibungu isatu ikasaba bono ntogo somo bakasaba nsomere isatu yo Abakorinto ya kabere sana emo some ke bungu kya gatatu giyo mwanjo murigere no motegereri achigo soma bakasaba tubugia gatatu goto basaba kuri ya kabere isano nemo verse 3 yakwa na mangana ko buatia titobeka ekegocha sonde bwens lindo bosomba bwaitu obo bayise gukwanwa bube gonga nto beke kegocha asimuntu nde bwensi egero bosomba bwito bakore kwanwa encherende na bakonyoranga muntu naro okora taganto gete ukanga kumukwana bono gwetera aso bosomba bwa no bakoreri bwa gukwana obenga nonye kari muno mumurocheiga manyanga nyari betari kumukwana gonga nto beke kegoche kegereri etari tulisaliwe neri etari to kareri go saliwa tali intwe nyasaye ogochecheriwa na bono raba na wakuruka ba Kristo abakuruka musemeretio monene bono echecheri yaswa akieko gera twate unga nto beke kegocha ilinde torenga kibono Paulo agocha ase Filipi mulisia tosomera gotebanga nga ase byonsi ebe no gochandwa ogosibwa ebyonsi bibiri byaso omwalia tebanga intwe turu abakoreri bwaitu nabo igotoleka nabasumba banyasaye Paulo agokora emirimo n'umusibwa lakini bado emirimo ya nyasaye nkororekanire ndio bakristo tokonyora emechando twarabika Kristo kando twarate turasiga sigire emechande urire ndiribo gucha senka mulisi gwarata Bibilia etigabere kabatiali na nini bono anda minyoka minyoka kabisa ndigi abayiri minyoka ndigi abantu bandi bali bamayita mangana ndakuru muchando kolengi mulikiwere seni aga ntyo tunyoliga ita imangana na intyonya etoko sibwa una Paulo toba basibwa tozibire ebinyuli bikabira azitole ntwe bakokole emirimo nyasaye nabo nusibire kinyuli ayigendere emirimo lyoka Proceed. umaide ndiro kwaku sana umura mulisia ndegena pyo mubo kwaka kwenye libintu ite byagire binge sana biko cyane asinke ibintu bisaligete kenyori byasalige kikanisa ali ibintu byasaligete koko ikora ateba nkura arabe kanse kwanyora mpaka basumbanya sa umuntu otebinga bono loli yenye Yesu ngura abe kanse turara diri naye Paulo trara gendeki
actually egento keroronek Yes. ni circumstances rie bintu bikongete na rio konyara koba ko mokolero monene Amina. buna bono ni Filipi. That's where we are headed. Paulo ali Filipi. Paulo a trip ya kabiri ni gaya nyalete ko bage kuiru ama no mo ikoma jenu acho. Yeah. Kawaga it is necessary aga ndo uji asese ya Asia which Macedonia in Europe actually yego je wetra sendoto ekira sendoto mo akarao yo mo kanyara koba ko motenga chia ganda gaiga uchiao. So Paul went to Philip. Ekira ko ikorro Philip gaiga no injiri ko nyara koba ge koiro iga kanyara koba ga gutumeka ga kurandie derugirie ko nyara koba ge kuiguka. So iga akanyaro yo mo kurunga Lydia amone familia yabo kanyara koba bago mujoin ase mirimo ya lakini ekere ya beire no the men become happy. So Paul amona Cyrus bakanyara koba puti ni jail iga wana bako bikwechera and they prayed and sang. Ekere bakunyara koba go tera nario atikwekia motengeje okunyara koba gogocha. So fa nini koruga igwe kera yaicha chinyororo jirichiga chikaigoka na maene kuruga igabona bali baringi mukanyara koba kuigen. So nyasa kanyara koba gutumeka Filipi egera bune enjiri nyara koba gegocha keroro, and you can see it is starting even from prison. So ogochandu wa Paulo nigo kwarenge amone meroberia nyasa egera enjiri ere nyara koba gakora gegocha kuroro. Actually getogo chikoligeria saba kokora kwa batumwa kianda 19 na nemo na bego toringa amane omirobiri go yali ngamona na Nyasaye. So in this case ekraya nyale ko baga ko baiga tunyare ko batoko tebanga emechando yao could have a purpose, and you could be going through some tribulation because emechando get lakini ni gero regero nyare ko bago ko nyaba Abande. Remember why Paul and Cyrus batali ngoja gutoka imeya yajer ngoja kumanya balengi boli gore enjiri. Bali kunya. But now because they were there, they had to preach the gospel in and out of season. So kageranga bakanyara ko baba kurandiringa tinganeria. So God had a purpose why they would be there. So again to wenda ko nyara ko bwata ko koranek to nyara ko bato go sasima amona go saba in difficult situations. Nyasaye na bako nyara ko baga gonjura emichandeli me kongupa into testimonies egera tunyara ko batoko gendra sinje enjire kabireju. So korugago tunyara ko batoko rigeria sinjire kabireju. So let us be obedient egendo to bwenda ko bano ko igwera na tunyara ko batoko mo trust Nyasaye because he will always do what intervene. Yes. So egera to nyara ko batoko rigeria gago ngelinga now our spiritual freedom igere enene kubwa physical confinement. Yes. No ba confined like you're right in the eyes of the Lord ige kunyara koba ge koba boy na ge koba burong na Nyasaye ni ga kunyara koba go sika okwege na waito amana pressure chit. Regardless of the situation ball when you're there bale amona sa na Cyrus with prayer, with singing, with worship ni go banya ta koba ko rewarded, and we can see the chain being freed. So worship and prayer ni go bibwate chinguru mono even in difficult situation. So nzari go ekera mechando ya be tigago ansa korara rengereria mangi. Just pray, and God is not far. He is ever near, and He can hear our prayer. So again don't kelinga prayer na bego nyara kobage go change our challenges today, but let us trust in our God na nyara kobaga go tuira na go torokereria na go tangana asevions biko nyara koba biko nyara kana. Yes, pastor. Actually Paul kar Filipi again tekana na ta etogo torokin kelianga abanta bakabo ka Filipi gako batebenga inumo maete kuli na rwete Makedonia mu abeta buna abantu ba Makedonia kulende mukerwa asenge njoko mbwate tia semiremo Sure. abungera basoma wa Filipi nya 15 ngakera muerwa asuko mbwate semireme ikabanga gwetera asebiegwa birinya saba ete amangana yakabachera elinde monyare koba mogo ekolera emirimo ya Nyasaye asubwigeni gonga egento Paul aganiti gototebia iga kerare Filipi kelinga igago tusigeta nesegeto nga subugima bweto twerwe kiagara twatebunga keraika ari Rome ebiche binde mbirasoete ebiche mbirawe mali resoni included yabu tubwataga chiga ukare kurukunga
Ambropos tubwata kande gakurukunga Aporonio tubwata kande gakurukunga Thessalonica tubwata kande gakurukunga Perea igonge bine bichia soete asoko basegeta namangana yuko nyora gokora kwa batomo 17 tubunge kama wika 10 nebichie bi Paulo ni gagwe tororo kobachi nguru kobasegeta nga ase enchiri teliraisi actually nengora atebanga musacho Paulo na akorde mirimo mono sana atinyi kora mona inde sana ntanga musacho na akorde mirimo kiagera gocha kubwatu bekwechero gwetera ase enchiri Lojinga kurumbo mwazi daranya kuwatumbe kujera. Lakini can you imagine how this man was persecuted? Lakini nga nonyo okorere tu ibionsi. He could not abandon it. Akatebanga mpaka lirinde chero. I must serve this God naturally. Igonga Joshua akori to denga now today serve. Igonga nayo mwancho mulire no motegereri. Yani whichever situation you find yourself in. Tiago kwa moyo gutamakuru asoma nenga bone michando ya chire wafiringa goikera abono. Tiana arabe kanya science emo na arate mo kuchubura guri asta Paulo ajite bura guri igago tinna bokong ogo semelia ngatinna bokong nakere murate nna bokong through the Holy Spirit inya sae akoba segeta banda ba Filipi ikanyara kobage koba chinguru no ni cho ogo overcome abantu bari bari go chama mincha yinjiri gonga Paulo na akorde menene Filipi akoba segeta keraru Filipi taji gotigera akagenderera agakora imirimo bona osoire Korosai actually Paul bona taigo so ado Korosai direct iga kunyara kobaga kurandi in the nearest Evesas bona kera kunyara kobaga kurandi iga no abantu batunyara kobaga koigo igatoka ngoyo monaro kurugunga Pras oyo bete converted actually ya kunyara kobaga koigo ngane yiga so koruga nere akanyara kobaga koire njiri yeye goschia ase enkayabo eyure now Korosai. Now you can see how the gospel is doing what it's a connection orandro igure korwa Evesas now otebria mangana ya tinko yakiri na inje nko ya iranga gari asa korunga Korosai so Korosai ento kiere nko rongelinga Jewish community no yanya ko kora ye komenya na ande ga no abinya sa bi alengo nyara ka bigo sa simu mono so iga aba Kristo bange ko bango nyara ka baba ko nyora lot of pressure kurwa se customs ne binde ko ruga na beliefs chinde timaito se try we kar Mombasa ekegera buna bono Mombasa ebindo ne binge biko boro tro jino en baba chiruoti chinde no chiko genda chachi ko bege ngaki enjiri asenjire kabire lakini Paul akanyara ko ba ukwana about the believers in Korosai oyo mo yo korugunga pa Pras yo nyara ko ba go share the gospel and another one akonyara ko ba kulikera it is Philemon oyo lenge now a leader in the church Paul niga kunyara ko ba kulika go just Philemon about Onesimus iga lenge a slave oyo nyara ko ba go tama actually slave yega it belonged to Philemon but now Paul is again writing to Philemon about Onesimus ogo nyara ko ba ko motewinga instead of yo ko nyara ko ba ko punishment because ye kara tamete now we kara go reunite he expected punishment igesusurungia ganeiri anyo rumusiwo tamire igobone kara chire na ndo bago chakumira na nera it means inge punishment ne kolete ni geror lakini Paulo akanyara ko ba go haj Philemon oko motenga kindly welcome Onesimus fast goja senyiga not as a slave now lakini as a brother in Christ ekiagero mumire omurandeiri omoeresire anda circumstances jiria akore atumire so akanyara ko baga kurandia akanyara ko baga kulikira Philemon nere na maene kara uchi ko receive now Onesimus iga ko receive now as a brother in Christ now you can see how the gospel works Paul no are gaiga lakini orande through Epaphras in Ephesus yondo iride enjiri Colossae yanyare ko bage ko iro ebinyasa bia lengoro bianyare ko bigo korek bigo ikira and now Paul is writing to Philemon igore yaone Onesimus oyo lenge the slave it is very possible in a way na intuntore sire yasenjere ya Moses and we are running away but we have been reconciled amanya Kristo. Let us come back. Let us come to Christ. Ekiagera goetera gaiga ego toronga treat others
amo na grace amo na masikani aria Kristo akonyara koba gakoraki gakorwa sabande tunyara koba tukurigireria barunga nigo turi family ya Kristo in this case. Yeah. Yes. Thank you so much. Paulo bono karure Filipi urandiri wonchoiro musacho uyu igagwika Kolosaya okobatebinga kinaru Filipi nare gocha oyo mobo nabakwani yaturiri gwetere nchiri Sure. okobaretera amaiga yo yaturiri So igo pasa Kolosaya 12 amaiga ya tukurarwa tari ni faith nabwate sawa nabwate sawa Konga amaiga na yenge njokonyaena naona alingi studio onsaligo nabakwani uyoro yo moino na ndina babigite specific azokwegena igari specific inga maiga yanga yago na so monto oro na moino na so kwegena tali ko maiga monto de pues inga ko tengo monto nga yago ono ga go ika korora tole 15 kilometers kurwe en city ya rego to kaso mu jora odesha yohana nera nguri kira kale jikanise ejisaba amarube kubali gereti marube jikanisa saba gonga the same work pora kora yohana nera oro kanirega is doing the kumano ka ya me gungo bine korro kana oro kora the same thing paura korete paura kali ka marube ugutumira jikanisa antu bali na yohana nguri kara marube ugutumira jikanisa ndio zikuligeria maruba ya paura ari kuliko ugutumira jikanisa chiri ba Efeso Kolosai Filipi kwanda the same message yare holded as amaruba na aro yohana nera kubugira the same message ugutumira jikanisa saba kuba kulira the seven judges the seven judges elinde bahonchoke batige ogokora kwabo kube bamutamero monene is the same way paura akorandi enchiri na goteya bantonga onchoka omwege ni Nyasaye. Sure. Ujura orogo tamero bwino oraba konye asengencho emirime yohana manya goteba inye somere inye kumanuka iyo eya mwibungo bine kumanuka revelation ekero kurigeria tabigyo kumanuka yemo ebungo bine omonchumo tegereri amalika kali goteba igemo inye Biblia gokwana ase kivungo gya kane tindi nomogoko unde omonene kubuoyo kuigwanga abana bane mbagendererete ase kene igonga mogoko tuyabwate gutatiga kuigwanga abana bane mbagendererete ase kene ki wetere samariko na wetera ase nchiri ye abarandeiri bono kanyerandirie okorikera amaru chikanise gisaba amarube ayiakoba egwoni na kerebo yohana kurika manganaji korora turenga chikanise echinjo metio mutu tali chionse cheigwerete ngora ko ngajira baidi igana ande ngobali akobalikira bona sokomano kuiga akolika iga inche yohana ngobalikira ndi inwe abantu bechikanisa isano na iberechia Asia obuyabobe asemule na omulembe bikurwa sale ere oyoleo na oyolengeo na oyorache kobao na kurwa semeika 5 na 2 irobusyo bwekerogo kiaye kyobonene meika 5 na 2 eyire chikanisa isana na the seven judges na mangana ega gotenga obuya obamo na inu na Paulo muina amaruba enkororo gotenga may the grace of the Lord be with you. It's the same case Yohana gotemanga may the grace of the Lord gonga a message Yohana bogolitina aro Paulo abogolitia gokulera abantu ngamaruba abano ngobalikira prepare yourself keramo prepare yourself linde tonyara kumusasi manyasaye ugekene ona jikanisa ngecho eji kanisa kia Filipo igo bado Yohana na Paulo barule message yobuya ucha saba Kristo bali barandeiri that is it bono kurugago Paulo niga gonyara kwa golikari kanisa echi eyamo yabo Filipi amana Kolosa remember lesson tubwatere Filipi amana Kolosai ni gaiganiga konyara kwa gakoro bona abegeni abanga saints abu na saints yuma tegasia enenga banyare ko kwese mwana Nyasaye kyagara baitabire kyagara baitabire bono in Filipi gakonyara kwa kubarigire uno overseers na andi na deacons onyara kwa bako garakwa na Kolosai onyara kwa faithful brothers so
ama chitaito ejiga nigo jire bono ase early church leaders tana kiga kogera no na barai bono igo bakonyara koba bakoba ase njire kabire eyi ekanisa ya Nyasaye yanyara koba gekobangwa na Paulo akanyara koba kwegeria abange banyara koba bakoborora buna bono Timotheo akanyara koba gakoigerigwa anyara koba gakoborora Epapras akanyara koba gakobekwa inte local churches igo torochi bono enchiri ng'ona gokinere ekiagera chikanisa ng'ona gokinaire babo Tito akanyara koba gakobeka chikanisa chinyara koba chikogenderera na chibe amonobo obomo actually emphasized on unity because now I think it is unit of purpose iragera ringana rinyara koba rigokora likogendera etagiete koba igo elio ingana ndikogendera so organization ikanyara koba gekotwara bono iguru yemume enyia bune konyara koba gekoba igo nonya ni kanisa ria Jerusalem nabo ya munyarete koba gekotwara abarai bagonyara koba bakoira so Paulo akanyara koba kobarikera amarube mono erena kiango nyara koba gakora kabarikera amarube akanyara koba gotwara rebuna te apostle so leading at the organized church nyara koba gotwara abakristo bara abegeni ekera babera abegeni abanyara koba nyara koba okonya abandi banyara koba gukina ime ya Kristo asengenje obwegenu na ande banyara koba koimukite mission Nyasaye nyara koba gakora gakoba so aba Kristo bo maene na boga nyara koba gotwara magana bunayega so egento nkelinga unity enyara koba gekoba strengthened in diversity remember ga bono isikoba kolete bali party emphasize on unity nanda kanyara koba gotwara obwegenwa amonoma na nugosaba na gukura nyara koba gokobeka chiengana chikonge no nyambono iga ina churches pastor enyore gosaba nkoyo yesa churches are bound to do what to fail so we need to have kanisa grounded on prayer no obwegenu bonyara koba bokorwa obwegenu both in giving and in fellowship because through you are giving no bwegenu ngane yo nere gokonya enjiri nyara koba gukora gekorana you may not go somewhere but you can send somebody egara nyara koba gukora korani on your behalf so inada ka emphasize on supporting one another you nyara koba ge ensure that spiritual growth and of course he reminded them about the endurance ekekera kina banda to nyara koba ko inyoranga endurance nyara koba ge koba borro ekere ya beiriko na be koba igo emochando issue nada ko nyara koba ge koba ngane nga persecution na biko nyara koba ge koba in the churches na ndo gote mungu nyara koba kore go koborro lakini tobe strengthened in faith and unity probably to isiko somo bayo na biko nyara koba go toro kya sinjire gabe so leaders bakaba members ba nyara koba genta encourage tinkelinga to nyara koba to koba faithful prayerful and supportive. These are the elements. No ene kanisa ya lengo bage kaba encouraged in that. So Paulo niga konyara kaba go to tebinga ama ene na ringa persecution is inevitable. Lakini dende to nyara kaba to ko mayanga but being persecuted does not mean ngani go to atigirwe. We have not been forsaken. Actually go bonda ya tuirire na ya finalize ile lesson yo nya toret. So ninkelinga Nyasaye is ever present in times of persecution. He is there to empower us and working through his servants to accomplish his purpose. Nabora ajake project get in your church. On your opposition, ere sana. Lakini nene Nyasaye na anengo ikaro kora open up ways. Kwa nyororete unique ways emeroberia nyara kobage goraki gekogendera unlike ya kagere ngatego jiko go succeed. But with that inaendelea. Actually yaiga na nabotuko yarigiri from the Acts of the Apostles ya nyara kobage to ya torete njire kabireyo then we are able to see. Yes pastor, you can give remarks na bondo jiko we are almost concluding kibuya ngonga again to Paula go kwana se kanisa Filipi na Kolosai actually ndao kwana we saw about fellowship. It is fellowship actually. Nugo sasima. Yes. Arafu nugo sasima ko toro kiringa kikware bakorwa. Muri kwa bikire uyanga kirtinga kwara zire kirenge buya. Ocholi baka delegates abaraji abu. Ababikira abu ntubwate deacons, deaconesses, ocholi apostles, overseers. Obabikira ndo totebiringa abanda ababikirwa ngibawenda koba. Gitabu gya Tito mibungo bitano gikakianda. Toere zire n'abaraji abawenda koba. Ichimbo yao. Imbo yabo nireri. Rumuyenu. Muraya uro ubwanjita abantu umuraya ubwato bomo unity
umuraya utari umwanji w'abakungu abange wika Mukungu wika yomo. naruite baba mukungu yomo wika naruite utari umwanji kibesha wika igonga naruite nga baraya kera bago joru njere kwa kwenda orokana gonge ndau kwanira we all about fellowship and our faithful to God wo sasima wito no bwiye ni wito kuchasi nyasaye elinde era ni white nero segeta deserve which is nga wetra sogo ja weitamo ya Acts of Apostles page 91 wetra sogo fellowship kamo elinde tonyare kwa nyasaye libaga to olio korandia enjiri ase enseons Wakorinto ya kabiri eyemo somago tukole in the 2 Corinthians chapter 1 verse 1 anara upaura goteba malika kwana se ya kabere eyemo tubungu kia igitanga ndiyo inche Paulo motomo Kristo Yesu aso wancha kwanya sae amono yo mintu Timotheo ngo balikera tule inwa be kanisa ya Nyasaye iri ase Korinto amona abacheni bonsi abarasense yonsi ya Akaya gonga Paulo number 1 yotangazira nganje no mutumo. Yes, he has to identify himself. Akijwali karango so maruwa Paulo munago chaka wikaide banga yara ningo. Yes. Njero musibwa okanda Filipo gata nganje musibwa asinge ja Kristo okanda koroza yote nganje umusongo nyasaye gonga iga identify litangani oma ko ini kiriud no Paulo ta karate miremera kugeka kutara bangina Timothy omwegeri obokoreri agaja kanyora Titus agaja kanyora babo Onesimus nanyo tabasani abange abarayigiritie mirimo nabasani abagotogote ungagare ko banyora asabi kubaranderi bamwanje Yesu barusi ororo obareto chako bayigiri ministry ngone tubwenete nayo mulisi ali ase kanisa uri turi nyabasaye ko babarisi Sure. agere go jikurwa yato ngano tige to muntu ngakichoshwa karate ngaba ikanze tia ka otengi miaka yani yaikire oge nani yes ndaga any time ono tini ko ndago kambatige eja bwete ko nandi muchore uragwegeriga ngabono na intwe negwenete twigeria abantu bandi mirime toko bumulisi utatura epakuku egeria abandi lirikwa abayiri bono mutangani kaba maega yae Yes. musukume yakore mirimo esa kwanda bwega mutenge gikoraiga. That is the way we can train readers kena kipaura ale korata actually nindo chingana gete korrekana se Paulo kero tugukora a Filipi na Korosai Paulo bado ikere kanisa nande ne njiri agende guru Paulo maitega ko irali bagali ne sana lia barandi baito babasta babo ultasamba asikanisa cheito lakini wona Paulo ga nkurwale omwerekeo ngakikanisa chikorao nanda ko tebilie njiri ye katwazo mo nyinara nchiwa idali ko seketa kiligia whatever Acts of Apostles page 91 akotabanga elibone miremeye eikira nabantu bonse banyoro gutoleka talipa urubeko kandianya kole ngoto yabalinga ki bono Timotheo na ebuat Tito buat Epaphras Onesimus ibono ngoto bali buate miremo Actually bono no go diverse. yes yani njirindinga ki no na alisikanisa na kuwetenga ki deaconry department umura inaro women ministry umura inaro Dorcas umura inaro children whatever ambassadors ebintu ebibiroro eligere meremekira ne uburandi bwikerekero muntu yenjirindinga nande bono usegeta bono naba bono mwachira sobo koreli muigi Paulo iginjirira baraya batojo rozigendije jeito tiani to ba bege enwa asomurayo moneno yoire Yesu Kristo rube liko some kabya entonces ali lita li murayo ito igo murayo ito monene Yesu Kristo Actually kara to gokorera yes because na bondo jenga chinsa cha bwana ire na ndigale tigo na ne simi gose no chorwe keringa kiromo kereso many times no bugo konyoranga ko sava hard times lakini na bosa etani agotema egeranya ale ko baga gutenenia emiremeyega kolende Kristo ekarali me enkoro inkeringa let us focus at the cross tunyara ko bato kuligereria ali asomosa omusaraba ekera tunyara ko bato kuligereria asomusaraba then we will be able to do what to succeed Kristo ni gakonyara ko baga gotoa this promise and this is the promise tunyara ko bato ko menyera that I will never leave you, I will always be with you botambe and you can be sure actually of this promise that Kristo no are amonain
9 up to the end of the age. Actually, in Matthew 28 verse 20. You can read it there. So Christ promises, regardless of what we are going through, Kristo igaramo 9 to the end of the age. Katukunya kusoma igitabu kirikia Matayo Adson ekatunya kusoma igitabu kia Matayo akaiga ntubuligiriri tobulisi mie moiga Matayo ring 28:20 kitabu kia Matayo emerongo 25 na 3 gusoma kwaye emerongo 2 Biblia gakale ko bekaiga 28:20 yes Biblia gukwana bya moko borokereria kubwata aya onsi n'abakigete narora inche ni igoinde amona inwe amatukonsi goika omwelyo bwense igonje ndamo na inwe amatuko ons goika omwelyo ki bwense. Yes, so this is what Christ promises. So ekra promise boygo, now we need to emphasize on the strategies irpauranya rekaba goraki awoto be in a location where you can spread the gospel. Yes. Approach and mentor leaders. Just as Pastor did what? Said. Have effective communication. Yes. Egero watu wale that effective communication, bios bono niko biko koraki, iko biko ikirana. Egero bia birigo inakuwa sawa. And now, egero bia birigo egeko burunge. Now, egero to gukora iko wiki gocha. Ntonyara ko batu kuligireringa sababu ki turanyara ko batu kwirene ya sainga biyamono amona ogosawa. Yes. Kore ngi mwanchu mulele nerese ni sana nyansu ekero umurandia Paul Samba yani Walter Samba ata kuruma itukuire Paul bono mpaka na haroli nana ndi Samba nera aba Paul ekatra turakora na ego katoliba ku mwanchu mulele iga se studio comment ya moiga bibere ekora chidege chinkeka nkugora turasincha mangana mayinko sale se radio 0741583878 nkiekelia ya kuigura se lesson yeye lesson ingia sana igoteba kubwata na iguru na ense na Kristo asaba Filipi na abakorosai lesson tu akolire rengia barandi baleti introduction ingia babikiringe lesson yerengia imere mu Paulo agokora aye ne kwa igure lesson ye nkiekeli kwa igure emambia bona bako tutebi asisimiye moiga Dennis Mageto ando chega iga agotebanga kurwa uyagotebanga ndi akurwa Dennis Mageto moni getembe ni Dennis Mageto kurwa obuali Jordana SDA Chunu Ward agotebanga magana mayesu na gali na ndere roba kaliba cho district basindi wa selesini mambia bono praise God uyakurwa kale ni kirubo kurwa chisomo chirichi ya Nyamarambe South Mugrango agotanga tuning in and to asini wa selesene barandi musini wekirage asema biabono kando chinga aska bitengo onyambo kura chisomo chirichi ya Marani agotanga bwakira byonsarigo barandi abaleta magana maya nekena toigyo mo wekano o Paulo ereni gale gokora obokoreri no ena semechando mangana yonsi na maya kigima ando chiga igabanta bange baligire nabo kulika jujumbe chinyinge timaitinga aye nkuigwe lesson ye andaka ndoto kwa nere simie mo ikagucha studio 0741583878 0726 447367 onye kuigule lesson ye andake nkikeli yagusegetire gikora ni maitene lesson ya chire and equateiga lesson ye no mungusoma nene kigima imambia bono umwenchumuligire ekaronkwire na Paulo yani asumorandia Walter Samba eligere ara tokolera nga nkikeli bone lesson ya sisama linki ya tusomi bono mambia tutera se mulisia tujokora se lesson ya mono twegeira mangana maya aseresini ya rero ilingana linene naga nimbeka somwancho motegere no murigereria lesson ya rero go ya totebinga persecuted but not forsaken. Yes bongana bokwangwa kulende togotoa buyo wangwa simere moya Nyasaye uyu kogero kwangwa ereta gutiga inde Paulo agatenga njeti nkoyero njiri ubusoku yera ni gakora togotoleka ni getago kia barumia ya mibunge 16 gakora togotoleka asa abantu bonsi awa mwiyenire kuchakera abagiriki kwaenda bonsi gonga nesege togocha simule aba Kristo wa minto nga sobogimobo nabo kwangwa sekene abo kore rubobe abo ko mangana go chama ko mwanso mabua ombaka wa feel like nga wono ndo chenga nindiga nisembereka kulende ntate nkogo semelia nga naro kubwa to koboko uyo tago tigogwe kero gwa kwa tari go tigwa ko igururu go gwa ko tango bororo bolito ko igwa igo koramwa
utanga tukuigube kiagera ing'ana rigogotebwa nigokũritebwa ase eng'encho yaye amang'ana maya ona tagwancha obuwe ng'ana ogosemeria ase moring'a tiatomũtamere nyasaye unere segete korwa ase Paulo nero robotamero bwaitu na twegie mboya omwana Kristo Yesu oyo tometu ase eng'encho ogotorokereria enchera iratoiki oburuti bwa Nyasaye kiagugo yiga obwe masese minkia gukwana bono mambia ase amagiri lesena kendo chigali Steven Mumanyi agotenga abisa badam placer kurwa jogo kisi 0726447367 0741583878 leseni ga enki kwigule egoteba gose ngakia gusidiri angani umonchu muligeli bono mambia aiga ase studio bana baske baso abisa bari kurwa do akatalu igasobo nyamasibi agotenga ga kibya bono sana leseni abiringia jovron sari wana barandi gagwa se studio name kyumaliba ebrutu tenera kurugali bochi marani bochi agotenga abisa badha to ora adventist bonsi p Getembe hello Getembe yes Bwakire buya Gladys Manyanya na kia kukenyenya abarandi mwakwani na Gladys Matomato karibu sana yes amina yes yes mbiya mono sana Gladys Matomato akuru Gladys Manyanya kuruchisa mu chiri cha Kenyanya nabo igo emambia bono nanda soko kele listen mambia bono asubu gabwe listen timetinga nali gushikiro yo muigato kutuira na sumulisha trasaba yakora chinsi isata mangana yanaro ra si radio ngayaye gusigwa sinu kuru listen igabono mambia na kilesidi yako ire gose anchira kuigule mangana iga yokubwatania igoro na ense ekatochenga Kristo era Nyasaye gali agantiko tobwata ekatule persecuted lakini ntoko wa forsaken ntoko nyegeliwa kintikiba iri yuka ngibwa toko samili kuyezana ingana buku chandu kabisa lakini toko nyege toko tigwa pono linde ininga ninge sana Getembe hello good morning happy Sabbath hello yes Getembe namregani okoranga eyaswa nandi abutokire kulinde nabondo chinga naruli bagali ya karonga ntiko kura gaiga kurwa sensemeye timetinga naye tugusikira tubulia ya muyuka yusinia lietu chebwi chandenga inki travel lisimi yako Getembe hello happy Sabbath timetinga naye tugusikira tubulia ya muyuka yusinia hello Getembe hello Getembe FM yes notulege igana Getembe television happy new year Nsarigo happy new year to you my sister Mbiole ndio mwana wangu uko kuchilia ni Manyangi Chiria ni karibu sana asante wangu kwa na Manyangi Junction karibu sana Jirian Sabato yarere ni yarere ya kusomeria mangana manene yo gukumia na abatera ile kurumwanyi eta na wokirwe mbiye mono sana baba yani ngano ochandu nandi bano lyo mulisi otoli akebeka biyiganga iryoga chandire mono na lyo gutenena nando ko ngase Yesu na lyo kugenda bukia semeremo nalio kugenda bukia semeremo of course mwanya bantu moyo ngukule lakini tigatotenene tokolera siyo monene Yesu yakwira na tembenga gutimo amina amina na abatakere sabatingi ya mwenzi imbia mono sana baba Munyangi imbia mono sana Kurunyakongo Junction imbia mono sana Jirian Munyangi imbia mono sana God bless you so much my sister thank you ngolenginga ingesiri ya chirubia nande ekene ya biru gusinia abantabangi basiniwe mambia bono sante sana Ruth Kemto watching live in Kuruchegalia Rogers nyanda ikikurwa chinso mu chiri cha Amsterdam Netherlands abi Sabbath mbia mono sana mambia bono bali mwisi mogendere gusagara itwe sobo korali boiga nana mono asensa moye lesson mulisia dochina bo togokora ase ensemblio moeli isamali no it's okay mbia mono asenge njio kwegero koiga ngeringa you are persecuted lakini not forsaken agiyoru na Paulo ago jabune apostle oyole murai we chikanisa Timotheo o jabune collaborator yae yes oyole buna bono the pastor goso murandia
bishops na bari local leaders bari elders bona egere tunyara kwa to understand because you could be thinking ane go to kale garia lakini wana tuajire kanisa bishops na bara igabu na bari abalishi and deacons are administrators of the church ikera na bara so take your position the departmentals there take your position ege tarike likwa irwe getumeke asengeje yokoraria nchiri because we have said ndoroje buna pras akunyara ko baga gotwara ringana origu koru Ephesus orira Colossae lianyara ko bari koge dikogendera. Let us cooperate in the mission ringana lianya sandigendera. Above all, let us be grounded on the mission, grounded on the Bible, focused on the mission. Ndoko nyara ko batogo deviate. Otherwise, still next Sabbath to intore reasons for thanksgiving and prayer tiganya saatu ikiororo seseni wa kira oyong. Pastor, last word dirakuru saba. Tio mwana na nyare goto senia mangana tuegeire tonyabeke into practice and muna tuacha creation wiega no mwako muya by the end of this year December abako nyoranga tuasukire step ya mucha seyende egere na into tuero kaba Kristo aware the saints bakanyete mwana na chugo iranga tuchigotimoka Nchumulele kirarangu kwa kiranga byo muna sugo sanga samagile lesson kyatwa sugo saba emambe yabono murandi hasambato kulere asogo saba tugende tusabe mwanjwa oyoromu ya tata Nyasaye itanga nitwekanyira azole mambi yabono turabanyabibugo kumye twasabire ngomono twabere amacho twakolire gwetera ase ibitokora ibitokorengereria ni bitogukwana bigunyare kana na Paulo agatebanga agotema okora yaramaya kurende seitani omotemo nyoro kolira ali ataganeti ono nakiye kogera tugocha azole mambia mugasone maragoba kunya gusaba mabero monene manyimbu ya mono gwaturendire twambukira umwaka 2026 oito tamaete ngantoike kunende gwetera ase chinguru chao no buya bwao twayoikire ande buna twanya kuna mira tonyongenderete tugusaba ngomonene wanjani bwao ne bintu birikonya bikwameta aso bumabwitu aso umwaka 2025 umwaka oyo bikwamure linde oborori borokana ase gategati y'abantu bao na ukaene baru testimonies that they have seen your hand. Thank you. Watsese ni kero yomo asara ba gusasi marero ogenda na kero yomo itone TV itu agatemba ne radio karwara atigara asingi ncha mangana amaya ase sabatengi mawika yalire maragoba uyebo abuto isane no to bwatani asumu ikogo twasabena wasambye ya Kristo oyoro mubuli to amen sante asono mwanchi muliringa ekero manyetinga ensemili enda mangana mayesi radio